ʻa e misiona ʻa e ʻOtua. Moʻoni e fononga ki he ʻEiki. Kamata ke siva ʻa e fakakaukau. Ka mau kei tuʻu. He ko e ʻOtua naʻa ne ui au, ko e ʻOtua naʻa ne ui koe. Ko ia pē ʻoku ne ʻafio ki he tokaimaʻananga. No matter what people say. Ko e hā e lau ʻa e tangata, ko e hā e lau ʻa e kaungā fononga. Tokotaha pē naʻe tokangaʻi ʻe he ʻOtua. Ko ʻene misiona. He 2006 ki he 2017. ʻOku hā ia he tohi ʻi he fakamatala mei he hoko. Mei he Sita Hapa. Pea kapau ʻe fakavaivai mai ʻa e kakai, ʻoku ui ange ʻeku huafa. Pea nau lotu. ʻO nau kumi ki hoku huafa. Pea nau tafoki. Nau ngaahi hala kovi. Haleluia. Pehē, te u toki fanongo mei he langi. Pea te u fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Pea te u fakamoʻui ʻenau fonua. ʻOku ʻilo ʻe he taha meʻa mahuʻinga ke ta fai. Ka ta fakamoʻui ʻa e laumālie ki he puleʻanga. Naʻe ui ko e ʻOtua, naʻe ui ʻe he ʻOtua. Ke ne meʻangāue ki he ko hai koe, ko hai au. Naʻe ʻikai ke ta ako. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻOtua e kakai ʻoku ako. Fiemaʻu ʻOtua e kakai ʻoku hako. Pea tukulolo pea fakavaivai. Ka ne fakamoʻui koe. Ne fakamoʻui e siasi. Ka ne fakamoʻui ʻa e fonua. ʻI he fakalōloa, tuʻu he vali ko ni ka pali.